Pamiarsa, alih fungsi lahan ring Kota Denpasar nerus mamargi nyabran warsa, sinarengan ring penincapan pawangunan. Dinas Pertanian Kota Denpasar nguningayang salami warsa 2023 kantos 2024 wénten penyusutan lahan pertanian kantos 100 héktar. Kepala Dinas Pertanian Kota Denpasar Anak Agung Bayu Brahmasta maosang, rauh mangkin sisan lahan baku pertanian ring Kota Denpasar wantah kantun 2.000 héktar. Dadosnyane alih fungsi lahan ring Denpasar kantun ageng. Paiketan dane nglaksanayang makudang-kudang pangupaya ring sajeroning nes alih fungsi lahan punika. Silih tunggilnyane, Pemkot Denpasar netapang 1.000 héktar lahan pertanian abadi sane nenten kawah peruntukannyane. Pamargi inucap sampun munggah ring Perda Kota Denpasar. Lianan punika, paiketan dane taler mautsaha nincapang pikolihan para petanine. Malarapan antuk nes prabea produksi petani mangda penghasilan sida masaing sareng sektor sane lianan. Paiketan dane taler ngicenin makudang-kudang wantuan, ngawit saking traktor kantos pupuk, antuk nes prabea produksi. Lianan punika, lahan pertanian taler molihang kebijakan pembebasan pajak sane sampun kaunggahang ring Perda. Petani molihang BPJS Kesehatan tur Ketenagakerjaan sane preminyane kataur olih Pemkot Denpasar. Widya Stuti, Bisnis Bali.